Naidi chini Tiprasa bai wansa. Chini Tiprajwk. Bong borok bai se beraijak chini Tiprajwk. Tiprasa bai wansa malai laio, dalai laio, manjak laio hwnma rokno khwnana akaikha kubui no tabuk le ang. Are le khuma borok dalai phano tongthok, khoilai phano tongthok, jesa phano wng tonglai thung wngkha ta sasidi khwnana selerkha ang kubui no. Ang bo saimano borok hai borok rokni bagwi no nwng ang tei nwng hai ang hai kwbangma Tiprasa rok bwrwi maya single wngwi ma tongbai hwnwi. Hai phano tai tam khainai hino. Bwrwi maya single hwnkhe ba kwrwngma naithok ma tongjago hwnwi khwnaui saimano ang bo. Ang bo saimano borok hai laikhuma phuinai rokni bagwi no baksa baksa chwla rok bwrwi maya tam swkama laiphang no khoio, wak no khoi rape khaio hwnwi manjagwi bui bwtharjakna nai tongbaio hwnwi tai tamse khainai hino. Tai tamse sasinai hino borok no laikhuma phuinai rok no jesuk sabo wngya borok no tai tam sanai hino. Tai kunu phano sana nangya borok no, o wansa no hamjaknai Tiprajwk rok no ang thaisa kok no sana muchungo, ulo norok nini bwsai rok bai noni bwsai wansa de hin tamo hin saimaya ang borok bai satok bai jokma pore chini Tiprasa rok no help simi no ta sandi aswk no. Ulo Anamika hai khe phaiwi, "Ano help khaidi, norok ano help khaiya khe tei sabo khainai," hini mungsa no ta sadi hindi aswk no. Ulo borok atwi khe help rok san paikha hwnkhe nwng ang chini Tiprasa rok tam khainai sana da. Sipago mang nai lathri ridi aswk no hambai hinwi. Tei kunu sana nangya borok no wngkha aswk no. Wngkha dol rok tini video amswk no, video no chajagwi tongkhe like ri ridi.